Shalom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan i ja pe kam ringan. Bas wari si sendah, si bengketi me perpulungen jabu-jabuta i bas tanggal 6 seh 12 September 2020 alu tema Erlumbalah Asa Gegehndu. Mari dage sibenaken perpulungen jabu-jabuta, sipesikap ukurta, mari dage sipuji Tuhan ras kita rende. Kekelengen ni Tuhan, guna ndengkehken kata Tuhan, mari dage sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. O Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, alu meteruk rukur i bas paksa si gundari reh kami ku Kam arah pertoton kami enda. Nuhu ate kami ngataken bujur man baNdu Tuhan, i bas Kam tetap ngarak-ngarak perdalinen kegeluhen kami, seh maka alu dem keriahen ukur i bas wari si sendah pe banci ibengketi kami perpulungen jabu-jabu kami i bas tanggal 6 September seh tanggal 12 September 2020. Enggo sikap kami kerina anak-anakNdu guna begiken kataNdu, o Tuhan, ngerana dage Kam man kami kerinana. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Amin. Kata Dibata si menjadi palas renungenta i bas perpulungen jabu-jabuta i bas wari si sendah, ibuat i bas 1 Timotius 6 ayat 11 seh ayat 14. 1 Timotius 6 ayat 11 seh 14, bagenda tersurat i bas Pustaka Si Badia. Pedah-pedah man Timotius. Tapi kam, o suruh-suruhen Dibata, tadingkenlah si enda ndai kerina. Usahakenlah ndalanken si ngena ate Dibata, tutus ersembah man baNa, tetap ernalem ku Ia, cidahken keleng atendu, megenggeng dingen lemah lembut. Erlumbalah asa gegehndu i bas perlumban kiniteken, guna ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu man gunandu. Sebab guna kegeluhen si e me maka ipilih Dibata kam asum iakukenndu kinitekenndu i lebe nterem saksi. I lebe-lebe Dibata, si mereken kegeluhen man si nasa lit, bage pe i lebe-lebe Kristus Jesus, si erbahan pengakun si tuhu-tuhu i lebe Pontius Pilatus. Kukataken man bandu gelah ikutkenlah pedah-pedah e, dingen jagalah gelah tetap bersih dingen la ceda, seh ku warina Tuhanta Jesus Kristus reh pedua kaliken. Seh i jenda pengogenta. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan i japa pe kita ringan. Tema si seh man banta, "Erlumbalah asa gegehndu." Erkaiten ras pentingna SDM jemaat. Kekelengen ni Tuhan, salah sada lagu i bas kitab Ende-enden si rusur kal nai-nai nari iendeken e mekap kitab Ende-enden nomor 68. Dahinndu si Mbelin Tuhan. Rusur kal ende-enden enda siendeken dalam rangka komitmenta, dalam rangka kita mpeteguhi perpadanenta man Tuhan, i bas kita muji dingen mpermuliaken gelar Tuhan i bas kebaktin-kebaktinta. Enda merupaken salah sada komitmenta bahwa seh kal belinna dahin Tuhan si banci kita selaku perpulungen pe ikut muat bagin i bas dahin Tuhan e. Seh kal belangna si man peraninta i bas juma Tuhan e. Ende-enden enda merupaken salah sada komitmen si kita ncidahken kesadaren bahwa tuhu mbue dahin Tuhan si banci idahiken kita i tengah-tengah gerejanta, baik dari tingkat tertinggi i bas Moderamen, tingkat klasis bage pe tentuna tingkat runggun seh ku tingkat sektor ntah pe ku tingkat bakal jemaat. Seh kal buena, belinna dahin Tuhan si banci idahiken kita. E makana tentuna temanta bage pe ogenta i bas wari si sendah i bas perpulungen jabu-jabuta. Erkaiten ras uga pentingna sumber daya manusia, sumber daya jemaat i bas ndahiken dahin Tuhan i babo doni enda. Tapi tentuna si menjadi penungkunen kekelengen ni Tuhan adalah SDM, sumber daya manusia ntah sumber daya jemaat si uga nge si iarapken Kristus sebagai takal perpulungen i bas kita ndalani kegeluhen kinitekenta. Si pertama ikataken i bas 1 Timotius 6 ayat 11, "Tadingkenlah si enda kerinana." Tentuna enda erkaiten ras 1 Timotius 6 mulai ayat 2b seh ayat 10. I ja i jenda merupaken pedah-pedah segelahna Timotius paksa si e secara khusus tidak mengikuti pengajaren ntah pe pemahamen si la tuhu. E maka kekelengen ni Tuhan si pertama kal, si pentingna kal i bas sumber daya manusia ntah pe sumber daya jemaat i bas kita ndahiken dahin Tuhan si tuhu-tuhu mbelin e adalah pemahamen, cara berpikir, uga gelah kita selaku perpulungen tuhu-tuhu ndalani pelayanenta, segedang-gedang kegeluhenta, erpalasken pemahamen si payo. Ula sempat min la kita nggit ntah la kita ergiah-giah guna ndahiken dahin Tuhan e erkiteken pemahamen si la pas. E maka selanjutna kekelengen ni Tuhan i bas ayat si pe-11-ken, tentuna i bas pentingna sumber daya manusia, tapi sumber daya jemaat i bas ndahiken dahin Tuhan, ikataken i bas ayat 11, ikataken i bas ayat 11, "Usahaken ndalanken si ngena ate Dibata." Si selanjutna tutus ersembah man baNa. Tetap ernalem ku Ia. Cidahken keleng atendu, megenggeng dingen lemah lembut. E maka si e pe menjadi hal si sangat penting, si lit i bas kita, si harus lit i bas kita sebagai sumber daya jemaat kekelengen ni Tuhan i bas kita ndalani kegeluhen pelayanenta, ndalanken si ngena ate Dibata. Jadi tentuna labo pelayanen si isehken kita saja si penting, tapi kegeluhenta segedang-gedang wari, segedang-gedang kegeluhenta pe sangat penting. Sebagai contoh, si lakoken pelayanen misalna sebagai pemusik i tengah-tengah runggunta. Labo i bas waktu kita ngelakoken pelayanen sebagai pemusik saja ngenca kita ngelakoken si ngena ate Dibata, tetapi kenca kita nadingken dahin pelayanenta pe, kita pe harus tetap erpala-pala guna ndahiken ntah pe ngelakoken si ngena ate Dibata. E maka selanjutna ikataken tutus ersembah. Jadi labo paksa i bas kita ngelakoken pelayanen saja kita tutus ersembah man Tuhan, tetapi amin gia la kita bertugas i bas pelayanenta pe, kita harus tetap tutus ersembah man Dibata. Sebagai contoh, misalna, i bas wari ia ertugas i bas pelayanen sebagai pemusik contohna, tutus ia ersembah, reh ia ku gereja, tapi dikune la ia bertugas, la ka ia reh ersembah man Tuhan i bas wari Minggu contohna. Si selanjutna harus sebagai pelayan-pelayan Tuhan pe i bas sisi si apai pe kita nehken pelayanen, ngelakoken pelayanen e pe, kita harus ncidahken keleng ate segedang-gedang kegeluhenta. Megenggeng, sebab tentuna seh kal buena tantangen i bas kita ngelakoken pelayanen-pelayanen, bage pe tentuna lemah lembut kita i bas kita ndalani kegeluhenta, secara khusus i bas kita ngelakoken pelayanen i bas kegeluhenta. Enda si menjadi hal si sangat penting i bas sumber daya jemaat e, bahwa i bas kita ndalani kegeluhen pelayanen, labo i bas wari kita ngelakoken pelayanen e ngenca si penting, tetapi justru sebagai pelayan Tuhan, i bas sisi si apai pe kita memberikan dirita guna melayani Tuhan, i bas sisi si apai pe kita mempersembahken dirinta selaku persembahen si nggeluh i bas pelayanen, kita segedang-gedang kegeluhenta ngelakoken si ngena ate Tuhan. Makana kekelengen ni Tuhan, temanta ngatakenca, "Erlumbalah asa gegehndu." Erlumba tentuna pernah siikuti ntah paling tidak minimal sitonton sada perlumban. Erlumba ertina berusaha menjadi yang terbaik. Me labo pernah siidah, contohna i bas sada porseni, i bas klasis misalna antar runggun, ntah porseni i bas runggun antar sektor, ipedahken si erlumba man si erlumba segelahna la ia berusaha si terbaik. Gelah talu ia, me labo pernah siidah si e. Jadi, erlumba asa gegehndu berarti berusaha menjadi terbaik. Berusaha menjadi yang terbaik asa gegehta i bas pelayanenta. Tapi tentuna, sope denga kita berkat erlumba, tentuna iperluken latihan yang kuat, latihan yang keras, segelahna i bas perlumbaan e banci kita menjadi yang terbaik. I bas kita nehken pelayanen, banci kita nehken pelayanen si terbaik segedang-gedang kegeluhenta. Erkiteken kai? Erkiteken tentuna lit mental si mehuli i bas kita si enggo ituriken kami arah lebe ndai, piga-piga poin ndai. Bage pe tentuna lit ka persiapen, lit ka latihen si mehuli, e makana i bas kita erlumba, berupaya berhasil kita menjadi yang terbaik erkiteken lit mental pelayanen si baik, bage pe tentuna lit latihen, persiapan yang baik pula. E makana banci kita erlumba asa gegehta menjadi si terbaik. Kekelengen ni Tuhan, tapi tentuna si perlu menjadi catatan adalah adi bicara kita kerna erlumba, tentuna i je ngerana kerna persaingan. Tapi i bas pelayanen, i bas erlumba, Tentuna i bas kita meningkatken SDM ntah pe sumber daya jemaat, tentuna enda labo ngerana kerna persaingan. Labo kita ngerana kerna sikut menyikut teman sepelayanenta uga gelah kita menjadi si terbaik. Tetapi si harus siinget kita i bas perlombaan e adalah semangat perlombaan e. Labo esensi perlombaan, tetapi justru semangat perlombaan e. Sebab tentuna semangat perlombaan adalah semangat untuk menjadi yang terbaik. Bukan esensi perlombaan yang berbicara mengenai persaingan, sikut menyikut, bahkan mungkin mencoba berupaya menjadi yang terbaik dengan segala cara, bahkan dengan cara yang tidak baik. Tapi erlumba asa gegehta, asa gegehndu i bas temanta enda ngerana kerna semangat perlombaan. Semangat bagaimana kita menjadi, ntah pe berusaha menjadi yang terbaik. Jadi adi sitonton i bas televisi misalna perlombaan ntah pertandingan i benua Eropa contohna, banci siidah lit fair play. Kenca pertandingan, kenca perlumbaan, lit tetap saling menyemangati. Amin gia i bas lapangan ia bersaing, tetapi di luar lapangan ia menjadi teman. Jadi si penting i bas erlumba e adalah semangat perlombaan e. Uga gelah kita berusaha menjadi yang terbaik. E makana kekelengen ni Tuhan, tentuna mari sidarami bakat-bakat, talenta-talenta si lit i sekelewetta, ntah pe mari sicidahken bakat si lit i bas kita. Sebab megati ka kal si terjadi adalah meteruk kal kita rukur, piahna pada akhirna bakat si lit i bas kita pe labo nggit kita ncidahkenca. Mbiar kal kita ikataken meganjang kita rukur erkiteken bakat ntah pe talenta si lit i bas kita icidahken kita man si nterem. Makana si perlu kal adalah tentuna mari sigali terus potensi bakat si lit i bas kita, bage pe si lit i tengah-tengah sektorta, i tengah-tengah perpulungenta, i tengah-tengah klasista, i tengah-tengah gerejanta. Segelahna tentuna banci kita reh teremna ndahiken dahin Tuhan i belang-belang doni enda. Banci kita radu ras mperani juma Tuhan i tengah-tengah doni enda, erkiteken tentuna sibereken dirinta selaku persembahan si nggeluh melalui talenta bakat si lit i bas kita. Adi enggo sitemuken talenta-talenta e, mari dage sibekali alu mental si mehuli ka. Mental erpalasken kata Tuhan. Cara berpikir, bage pe tentuna cara kita ersembah man Dibata. Mari dage sipakeken dirita kekelengen ni Tuhan, sibereken dirita selaku persembahan si nggeluh, sitingkatken sumber daya jemaat, segelahna tentuna banci reh belangna man peranin, banci dahin Tuhan si mbelin e radu ras kita kerina ndahikenca. Erlumbalah kita asa gegehta. Amin. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu Tuhan i bas kata ras pedahNdu, si enggo banci idengkehken kami. Ajarindu kami, o Bapa, segelahna kata ras pedahNdu e ngasup kami ndalankenca i tengah-tengah kegeluhen kami si tep-tep wari. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ajarindu kami, segelahna i bas kami ndalani kegeluhen kami tuhu-tuhu banci ibereken kami diri kami selaku persembahan si nggeluh melalui talenta bakat si lit i bas kami. Guna kami banci tentuna nampati dahinndu, o Bapa, i babo doni enda guna nehken pelayanen-pelayanen sue ras talenta bakat si lit i bas kami. Ngataken bujur kami man baNdu Tuhan i bas kata ras pedahNdu si enggo banci idengkehken kami. Bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu Tuhan. Amin. Kekelengen ni Tuhan, meriah ukurta i bas kita enggo banci ndengkehken kata Tuhan. Makana mari dage siendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata i bas kesempaten enda, i bas perpulungen jabu-jabuta enda. Mari dage sipesikap dirinta guna nehken persembahenta. Iherta ngendesken persembahenta, mari dage sipuji Tuhan. Mari sibengketi pertoton syafaat bage pe pertoton persembahenta, sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. O Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, i bas kesempaten si mehuli enda pe enggo banci kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu, terlebih-lebih pe enggo banci kami ndengkehken kerna kata Tuhan. AjariNdu kami, o Tuhan, segelahna i bas kami kerina anak-anakNdu, lit semangat perlombaan i bas kami guna menjadi yang terbaik, i bas kami memberikan diri kami man baNdu saja, Tuhan, melalui pelayanen-pelayanen si banci ilakoken kami. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, pasu-pasuNdu kata ras pedahNdu si enggo idengkehken kami, segelahna banci tersuan i bas pusuh kami, erbuah arah perbahanen kami si tep-tep wari. Bage pe tanda riah ukur kami i bas Kam tetap njaga kawali kegeluhen kami, bage pe i bas kami enggo banci ndengkehken kata Tuhan e makana ipersembahken kami alu meteruk rukur persembahen kami man baNdu, Tuhan. AlokenNdulah persembahen kami, o Bapa, segelahna jadi persembahen si mehuli i lebe-lebeNdu. AjariNdu kami, o Bapa, segelahna kerina pasu-pasuNdu si lit i bas kami, dalam bentuk kai pe e, ngasup kami terus makekenca alu mehuli, terlebih-lebih ngasup kami mpersembahken diri kami selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNdu saja, o Bapa. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kegeluhen kami sekalak-sekalak pe tetap ijaga kawaliNdu, temaniNdu kami, o Tuhan, ku japa pe perlawes kami. AjariNdu kami segelahna kami pe tetap disiplin makeken protokol kesehatan. AjariNdu kami segelahna i bas kami ndalani kegeluhen kami, tetap kami ngasup ndalani sue ras si ngena ateNdu, o Bapa. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, berekenNdu pe man kami gegeh kesehaten, pedauhNdu kerina sakit pinakit, bage pe tentuna pendahin, usaha, bage pe kerina hal si mehuli si ilakoken kami kerina anak-anakNdu ipasu-pasuNdu, o Bapa. Segelahna arah kerina si e, i bas kami mpermuliaken gelar Tuhan arah kerina dampar kegeluhen kami, bage pe arah pendahin kami, arah usaha si idalani kami pe, kami pe banci ngaloken rejeki si rehna i bas Kam nari. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, pandemi si berlangsung pe tetap itotoken kami, segelahna banci kami pedas melalui, cepat melalui pandemi enda, segelahna banci ka kami terus ndalani kegeluhen kami alu mehuli. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, pasu-pasundu kegeluhen kami, jaga kawalindu kami bas kami ndalani wari-wari kami. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus reh kami ertoto ras ngataken bujur man bandu, Tuhan. Amin. Kekelengen ni Tuhan, guna nutup perpulungen jabu-jabuta i bas wari si sendah, mari dage sipuji Tuhan arah ende-endenta. Tuhan tetap nemani geluhku, dingen mereken dalan man bangku. Ernalem gelah tetap ras ertoto man baNa, Tuhan tetap nemani geluhku. Tuhan tetap nemani geluhku, dingen mereken dalan man bangku. Tedeh ate tendingku, ngidah kemulianNdu, Tuhan tetap nemani geluhku. Ertoto kita i bas kita melasken pertoton Tuhan ninta radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Berekenlah man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan, ngataken bujur kami man banta kerina perpulungen ni Tuhan si i bas wari si sendah enggo ikut berpartisipasi i bas perpulungen jabu-jabuta secara online i bas channel enda. Tetap sijaga kesehatenta, tetap kita memakai protokol kesehatan segedang-gedang kegeluhenta, bage pe tentuna mari tetap sijaga dirita, segelahna kita pe kerina anak-anak Tuhan banci tetap ikut muat bagin guna memutus mata rantai COVID-19. Mejuah-juah man banta kerina, Dibata si masu-masu. Salam sehat man banta.